Salute, salute, à st'ora quì nant'à Via Stella, hè l'ora di ghjucà, hè l'ora. Hè l'ora d'amparà. Perchè à st'ora quì hè l'ora di i Sapientoni. Allez, ghjuchemu inseme. Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi, site nant'à Via Stella è fate bè, perchè à st'ora quì hè l'ora di ghjucà. Dunque, emu da ghjucà incù duie belle squadre, a squadra Tutti in Festa, pudete sciaccà a manu à Ghjuvan Petru Corticchiattu, Amanda Gluck è Petru Francescu Mariani, salute. Quale hè chì mi parla appenuccia di st'associu chì hè stata creata in u 2009? C'est une association donc, qui fait de l'événementiel principalement pour les enfants. Et puis voilà, mes acolytes depuis toujours. È chì fate? C'est-à-dire, vous allez chez les gens ? Oui. Vous faites la fête chez les gens ? C'est ça, les anniversaires, on fait des mariages, on fait aussi des arbres de Noël pour les entreprises, des fêtes de village, des spectacles. Non, pas de divorce. Parchì micca? Ben, on nous a jamais demandé, on peut, on peut. Ça peut être une fête aussi, pourquoi pas, pourquoi pas. Partir en beauté. Vous serez opposés ce soir à notre équipe de sportifs, pudete sciaccà a manu à l'ASPTT Ajaccio Squash, avec Dumenicu Santoni, Alain Scalas et Joe Piccioli. Chjamemu Joe perchè hè scrittu Ange. Ange, ce sera Joe, hein, je dis ça quand vous suivez un petit peu, hein. Allez, parlateci di st'associu, le squash. Depuis 1993, du côté de Baleone, hein. Oui. Et il y a beaucoup de licenciés. Alors, en Corse, il y a 600 licenciés. Ah, quantunque. 10 clubs. Donc après, il y a des championnats de ligue, des compétitions interclubs. Et on part régulièrement sur le continent, principalement en région PACA, rencontrer l'ensemble des clubs. Et aujourd'hui, le squash, enfin, la personne la plus connue au squash en Corse, c'est Antoine-Camille Petrucci, qui est reconnu au niveau européen. Et dans notre club, c'est Sébastien Lédier, qui a été plusieurs fois champion de Corse. Voilà. Il y a du niveau, quoi. Ouais. Il y a du niveau, hein. Comme dans les Sapientoni, il y a du niveau. Mais il n'y aurait pas le même niveau si j'étais tout seul. È s'e ùn aviu micca dinò a me sapientona à mè, pudete sciaccà a manu à Patrizia Gattaceca cù noi stasera, salute. Bonasera à tutti. Tuttu và bè oghje? Ah iè, tuttu và bè, eh. Emu da cantà, emu da amparà, dunque emu da ghjucà è cuminciemu subitu avà, incù a raffica. Et c'est pour ça que je vais parler très vite, et je vais parler très très vite parce que c'est l'heure de la raffica. Vous avez suivi jusque-là ? Bon, a raffica hè simplice, eh. Sei dumande, pigliate 20 punti s'è date a risposta bona, ben intesa, ma faut être rapide. Premier qui appuie, premier qui répond. Allora, a raffica, prima dumanda. Ascultate bè. In chì filmu talianu Anita Ekberg è Marcello Mastroianni s'abbraccianu in una funtana di Trevi, in Roma? C'est un classique du cinéma. Allora, aspittate, ùn sò nancu di risponde. Dunque, i più veloci sò l'ASPTT, mi dite. La Dolce Vita. La Dolce Vita, risposta bona, bravi. Si montanu à a sega d'apparelli, ma faites comme si on n'était pas là, hein. Allez, seconda dumanda. Comu chjamanu i Calvesi u carrughju Clemenceau ? Comment les Calvais appellent-ils la rue Clemenceau ? Ùn la sapete micca. Joe. A strada dritta. Strada dritta. Risposta torta, eh, chì sà chì, nò. Eh nò, nò, c'est pas ça, di sicuru. Cunniscite Calvi, eh? Iè, iè. Di a Marina. Di a Marina, ben intesu. A Marina, i Calvesi d'altronde seranu cuntenti stasera di sapè chì a so sapientona li rende omagiu. Eccu. Allez, parlemu di sport. Chì cumpetizione di golf oppone l'Americani à l'Europei dapoi u 1927? Allora, l'ASPTT. Ryder Cup. La Ryder Cup. Risposta bona. Pè i spurtivi, iè, ancu assai, cum'elli dicenu. Ma sapete chì a Ryder Cup, dunque, s'hà da fà in u 2018 in Francia. Ah bon? Iè. Sperone. Eccu. Allez, in chì canzona Ghjuvan Francescu Bernardini canta: Mi pare tantu a miseria u tempu chì ci pò tumbà? Dans quelle chanson de Jean-François Bernardini chante Mi pare tantu a miseria u tempu chì ci pò tumbà? Tantu a miseria. Ci vole à sapella quantunque, eh. U tempu chì ci pò tumbà. Pruvate, eh, s'è t'avete un'idea. On perd pas de temps, alors. Allez, l'associu. Tutti in festa. Djalalabad ? Djalalabad. Non. Non, c'est pas ça. Non. C'est bien tenté. Bon, bah, au moins. Avete pruvatu. Era una canzona di Véro. Véronique Sanson. Véronique Sanson, Le temps est assassin. Eccu. Il fallait le savoir, hein. Allez, l'ultima dumanda di sta raffica. Qual hè chì hà scrittu u libru di a Ghjungla? La jungle, oh. Qual hè chì hà... La jungle. Qual hè chì hà scrittu u libru di... Le livre de la jungle, qui est-ce qui l'a écrit ? Allez. Ah. Non, là, aspettate, été plus rapide. Allez. Kipling. Pardon ? Kipling. È u so nome, nò, l'avete micca. Rudyard Kipling, c'est la bonne réponse. Ah, oh, je peux pas savoir le prénom. Mais oui, mais toi aussi tu le sais. Si chjama Alain Kipling. Mais si vous savez, appuyez. Ben oui, il appuie pas. Enfin. Mais Pierre-François. Ouais. Allez, l'ultima dumanda. Dunque, ascultate bè. Qu'on marque un point, quoi. Chì torra ghjenuvese si pò truvà à l'entre di a riserva di Scandula? Quelle tour génoise ? À l'entrata, eh? Dunque, à l'entre o à l'entrata. Allora, l'associu tutti in festa. C'est à Girolata. Tour de Girolata. Nò. Nò, nò. Non ? Capu Rossu. Turghju. Ah, ouais. Non. La tour de Tourghia. Turghia. La tour de Tourghia. Girolata hè un forte, ùn hè micca una torra, eh, una furtezza, dunque, quì hè una torra di Capu Rossu. 330 metri, custruita à l'iniziu di u 17esimu seculu, dunque una bella torra chì tuttu ognunu cunnosce. Eccu, bon, avete pruvatu, ma bon. 0 punti. Ça commence doucement, hein. Ouais. Mais alors très doucement. Ah oui. Ci vole à mette a seconda, và, eh. A seconda l'anu messa 60 punti, site in testa, bravi. Bon, allora, l'associu in festa, ci semu, eh. È pruvemu di fà megliu ancu à Varia Via. Eccu dunque, à Varia Via, una dumanda è trè risposte pussibule. V'aghju da fà un pocu di dumande, ben intese, po Patrizia vi face trè pruposte. S'è rispundite bè, pigliate 20 punti, ma s'è vi sbagliate, vi cacciemu 20 punti. Donc, passemu à 20, eh? È po rigalemu à quill'altri, eh? Nò, state à zeru, ben intesu. È aghju da cumincià cù voi. Bon, voi ùn dite nunda, passa à a prima dumanda. È ascultate i pruposti di Patrizia dopu. Allora, prima dumanda. Incù chì risultatu u Sporting di Bastia s'hè impostu contr'à Newcastle in Saint James Park, era in u 78, u tempu di l'epupea europea. Allora. Allora, era 2 à 1, 3 à 1 o 2 à 0? Pigliate 20 secondi per riflette, eh. Riflette appena. Alors, 2 à 0. 2-1, 3-1 ou 2-0 ? La légende. 2 à 1, 3 à 1 o 2 à 0? Allora, chì mi dite? 2-0. Eh bè. Eh nò. Ah. Eh nò. On ne connaît pas en foot, hein. Voi, tuttu ciò chì hè segni, affari cusì, ùn capite micca, eh. Enfin. Quandu vi vogliu aiutà. Bon, de toute façon, on peut pas perdre 2 points. Ah, il a dit oui. Nò, là, vuliamu moins 20, nò, ça ùn esiste micca. Ma stemu à zeru, ùn v'inchietate micca, eh. Allez, tocca à voi, avà. C'était combien ? Hè isciutu di marzu scorsu, eh. Si cerca u titulu di l'ultimu rumanzu di Guillaume Musso. Trà. Allora, trà L'Instant présent, La fille de Brooklyn o Et après. L'Instant présent, La Fille de Brooklyn et Après. Ah, vas-y, hein. Je dirais. Jeune ami, allez. Vas-y, vas-y. Allez, chì mi dite, Jo ? L'Instant présent. L'Instant présent. L'Instant présent. Eh ben nò, hein. Nò. Nò. Dirà mancu un Après, hein. Moi, j'ai rien entendu. Et Après, nò, dirà La Fille de Brooklyn. Enfin, La Fille de Brooklyn. Tuttu u mondu cunnosce stu libru. Di sicuru. Ah, on a 20 points, là. Vi site presi 20 punti cusì, eh ? Ah, ouais, voilà. Merci. Allez. C'est notre stratégie, nous. On compte sur les autres. Seconda dumanda per voi, eh. In chì radiu francese si pudia sente e predizzione di, ghjustu appuntu, ne parlavamu nanzu, Madame Soleil, Madame Soleil, da u 1971 à u 1996. Sur quelle radio française on pouvait entendre Madame Soleil entre ? Guardatemi, guardatemi. RTL, Radio Monte Carlo o Europe 1 ? Je sais. Pigliate u tempu di riflette appena, eh. Europe 1, non ? Ouais, je crois que c'est ça. Europe 1. Si vous le dites, je vous crois. Non. A sapete? Oui. Europe 1. Europe 1. Europe 1. Risposta bona. A mo amica, a mo amica Madame Soleil. Ch'aghju cunnisciutu, d'altronde, hè ella chì m'hà amparatu. Ah, d'accordu. À prevedela bè. Ma eiu ùn aghju vistu nunda, eh. Puisqu'on était dans la voyance. Allora, chì canzona inizia cù ste parolle? Bò, hè simplice, eh, quant'à mè. Sentu lu chjoccu di la campana, in la natura tuttu si spanna. Allora, seria U campanile di San Ghjuvà, vistu ch'ellu si parla di campane, Corsica Nostra o U Culombu? C'est pas Le Campanile. Vous pouvez répéter, pardon. Allora. Sentu lu chjoccu di la campana, in la natura tuttu si spanna. Je crois que c'est U Campanile di San Ghjuvà. Sentu lu chjoccu di la campana. C'est quoi, la Corsica Nostra ? Laurent, ripigliate cun mè. C'est pas pareil quand je chante moi, c'est bizarre. Ah non, c'est ça, hein. Non, c'est pas U Campanile di San Ghjuvà. Corsica Nostra. Allora, mi dite? Ouais, c'est pas... Allora? Ouais. Corsica Nostra. Corsica Nostra. C'est pas ça. Comment c'est pas ça ? Mais bien sûr que c'est ça. Enfin. Ah, je te l'ai dit. Allora, 40 punti, ditemi appena, oh, tutti in festa. È 80 punti per l'ASPTT, site in testa per avà, bravi, pudete sciaccamanà. È avemu quasi tutte e sere, emu à salutà una bella squadra in u publicu. On va saluer. Ce sont les élèves et leurs professeurs du lycée professionnel Gino Antonini d'Ajaccio. Alors, on a les futurs chauffeurs routiers, les techniciens du bâtiment, et puis on a même ceux qui font de la maintenance en milieu industriel, c'est bien ça. On peut les applaudir, ils sont avec nous, et puis vous pouvez aussi vous applaudir, merci. On jouera à Trappula. Allora, à Trappula, avete preparatu una dumanda, ben intesa, eh? È, bè, l'ugettivu hè di fà cascà quill'altru in sta trappula. In 40 punti s'è rispundite bè, è po s'è elli si sbagliani, pigliate voi 20 punti. Je crois que j'ai été assez clair. Cuminciaremu cù quelli chì sò in daretu pà avà. L'associu Tutti in Festa. Eccu. Bien, on reprend. Ouais, surtout que c'est eux qui vont répondre pour l'instant. Oui, mais à l'autre. C'est une trappula, allez. Una mezu trappula, allez, diceraghju. Una trappuletta. Ùn sò micca. Non, fort malin, ça me plaît. Allora, ascultate bè. Quantu musei ufficiali stampati, musei di Francia, ci hè in Corsica? Combien de musées officiels et labellisés Musées de France la Corse compte-t-elle ? D'après voi. Allez, cuntate puru. Cuntate. Cuntate puru è po vi daremu. Ouais. Bastia, je sais pas. Oui. Non. Bastia. Bastia, il y en a. Non, ça doit être Corte. Tu dois avoir Corte. Tu dois avoir Levi. Non, il y a Ajaccio, Corte. Tu dois avoir Sartène. Ah, Levi, peut-être. Il a raison. Tu dois avoir Porto-Vecchio, il n'y en a pas. Bonifacio, je crois pas non plus qu'il y ait un musée. Il a raison, peut-être Levi, comptez. Moi, je partirais sur trois. Alors, moi, je dirais quatre. Quatre pour toi ? Avec Bastia aussi. Avec Bastia ? Ouais. Tu crois que les Bastiais, ils ont un musée ? Vous dites quatre. Capitaine. Alors, vas-y, dis capitaine. Iè. Quattru. Quattru musei. Oui. Quattru. Quantu ci n'hè? Aucun. Pas beaucoup, hein. On aurait accepté 10 ou 11. Un paese cum'è a Corsica, quattru musei, cù a storia chì n'avemu. Le musée de la Corse, le palais Fesch, le palais des gouverneurs, le musée Pascal Paoli de Morosaglia, et puis on rajoute aussi le FRAC aussi, le Fonds régional d'art contemporain. Ça nous amène à 11 à peu près. On aurait accepté 10 ou 11 sans le FRAC. Eh ben, dites donc. Aghju intesu, Bastia averà un museu. Ci seranu chì l'Aiaccini. A sapia. A sapia. Ùn colla più in Bastia, Alain. Voilà. C'est Alain. Vi darai u so numeru di telefonu, eh. Fà u campanile. Di a peghju di e trappule ch'aghju vistu in questa emissione. Voilà. On la tente. Ah, tentons. On la tente. Alors, on va jouer avec, au hasard, au hasard. Ouais, oui, bon. Amanda, site sola à ghjucà. Ascultate bè. C'est pas juste. Oui, oui, c'est pas juste. Ete da ripete cinq ou six fois, hein. Très, très vite, una parolla. Ripete, hein. Juste derrière, je vous pose une question et vous me répondez de suite. Si vous ne répondez pas de suite, de suite, je leur donne les points. Ripetate. Ah, il faut répéter la phrase. Ripetite. Ripetite, ripetate. Cum'ella vi pare. A parolla furcina. Cinq ou six fois, allez-y, vite, vite. Furcina. Furcina. Furcina, allez. Furcina, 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 furcina. Cù cosa manghjate a suppa? Une cuillère. Risposta bona! Aspettate, aspettate! Opposizione. In corsu, per piacè, la cuillère. Oh, j'en sais rien, moi. Allora, avà, a vostra punizione hè di ripete 10 volte cuchjara, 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 cuchjara. Cuchjara, cuchjara. Eccu, allez, u bilanciu. 80 punti pà l'ASPTT, bravi, è 100 punti pà l'associu Tutti in Festa, site in testa, bravi. Semu à u tocca à tocca, dunque emu da ghjucà subitu avà cù Sciappacapu. Allora, ci vole à truvà qualcosa, qualchissia in cinque indizii. S'è truvate subitu, pigliate 60 punti è po dopu cacciemu 10 punti à ogni indiziu. È ancu Patrizia. Emu à pruvà di fà vi scopre stasera à una donna, una tippetta. Semu pronti? Allora ascultate u primu indiziu. Sò nata in Aiacciu è po sò andata à pinzà mi i denti in Parigi. Quallà aghju cambiatu di nome è aghju amparatu à dì innò. Una donna di carattaru, eh. Paris, il a changé de nom. C'est une femme. Encore les points, là ? Non. Non, non, vulete pruposa qualcosa, eh? S'è avete un'idea. Qui a dit non. Née à Ajaccio avant d'aller se faire les dents à Paris. Là-bas, elle a changé de nom et elle a appris à dire non. Femme de caractère. Elle a changé de nom. Oui. Une femme de caractère. Non, dentiste. Nunda. Allez, un altru indiziu. Cuntinuemu. In l'anni 30, dunque, quì avemu una precisione, sò partuta per stu paese induve ellu si secca, facia u freddu. È quandu sò vultata, aghju incuminciatu à adunisce e ghjuvanotte. Compris le, j'ai pas écouté le début. Dans les années 30. Ah, dans les années 30. Elle est partie prendre un peu le froid dans un pays bien froid, justement, hein. À son retour, elle a commencé à regrouper des jeunes filles. Donc, elle est née à Ajaccio. C'est une femme. Coco Chanel. Mancu un'idea? Allora, un altru indiziu. Ùn sò più di stu mondu. Purtantu, oghje, sò una di quelli chì permettenu à a Corsica d'esse in leia cù u mondu. Répète-nous, Marco. Danièle Casanova. Elle est décédée, mais pas vraiment, puisqu'aujourd'hui, elle aide la Corse à rester connectée au monde. S'è avete un'idea. Saint-Exupéry ? Non, pas d'Ajaccio. Proposez quelque chose si vous avez une idée. Allez-y, on perd rien, on peut que gagner. Ah bah, si, non, t'as pas raison. Si, si, vas-y, vas-y, c'est ça. Danièle Casanova. Danièle Casanova. Ah. Au troisième indice pour 40 points, c'est la bonne réponse. Je vous l'ai dit depuis le début, enfin, oh. Danièle Casanova, Vincentella Perini, nata in Aiacciu in u 1909, dunque hè partuta à fà i so studii di dentista, hà aderitu à u Partitu Cumunistu, hè diventata una resistente, dunque quì ch'ella cambia di nome, è po hà creatu dunque stu muvimentu di ghjuvanotte, l'Union des Jeunes Filles de France. Dopu si sà ch'ella hè stata arrestata, depurtata in Auschwitz, induve ella s'hè morta da u tifus. Allez, 80 punti per voi, è sò sempre in testa l'associu Tutti in Festa. 140 punti, bravi, innanzu à l'ultima prova di stu ghjocu. Pudete sciaccamanà a squadra di Tutti in Festa. Allez, à l'infuria, à l'infuria, ghjuchemu à gatta ceca. Allez, on reprend les mains sur le buzzer, il faut répondre vite, hein. 10 punti pudete piglià, ma ùn vi sbagliate micca, sinnò vi cacciemu i 10 punti è i rigalemu à l'altra squadra. Dunque, emu da ghjucà in musica, l'avete capita. Je veux titre de la chanson et interprète. Puisqu'on est chaud, on écoute. C'est quoi le... Vite l'interprète. Oui, enfin. Alors c'est Sweet Dreams et c'est Eurythmics. Sweet Dreams. Eurythmics. J'ai fait un doux songe avant l'aurore, c'est la bonne réponse. Cu Annie Lennox. Annie Lennox. J'adore, j'adore. Ascultate, chì vogliu u nome di sta donna chì canta incù Canta u Populu Corsu. Ete da ascultà sta canzona, è po ci hè una donna chì canta, ma quale hè? Ascultate. J'aurais plutôt dit Anne Saliceto. Nò? Ùn l'avete micca? Ah oui, si on perd 10 points. Allez, quale hè? Ah, et on perd des points si tu te trompes, hein. Allez. Nana Mouskouri ? Nana Mouskouri. Comment l'avete trouvé ? C'est pas une idée, comme ça. Une idée ? Ouais. Des fois, les idées, faut se les garder. Non, enfin, Nana Mouskouri. Nò, era Anna Rocchi. Era simpliciamente a voce magnifica è splendida d'Anna Rocchi. Allez, autre titre et autre interprète, s'il vous plaît. Putain, ça, c'est Alberto. C'est un italien, ouais. Oui, qui ? Alors, il y a qui ? Gloria, celui qui chante, comment il s'appelle ? Non, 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 non. Le titre, c'est quoi ? Qui chante Amore. Gloria. Ouais. C'est ça. Allora, Tutti in Festa. Alors, Gloria, Umberto Tozzi. Gloria, Umberto Tozzi. Pif, j'espère que cette fois c'est bon. Eh oui, et je rappelle qu'on joue seul normalement. Oui, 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 oui. C'est une bonne réponse collégiale. Non, mais on l'avait, on aurait dû appuyer avant. On aurait dû appuyer. On n'a plus rien à perdre, on aurait dû appuyer. Allez, titre de la chanson, nom de l'interprète. Casa antica di paese, a nostra epica di paese. Sta voce po a cunniscite, oh. Quandu Diu Toscanu. C'est pas Nana Mouskouri. Ùn hè micca Céline Dion, dinò. Non plus. Sheila. Aiò, di una ballalina. Ah, oh. Diana, Diana, non, Diana Saliceti. Allez, Dumè. Ben, c'est Francine Massiani. Francine Massiani. Chì canta, Casa antica di paese. Casa antica di paese. Risposta bona, bravi. Allez. Pà st'ultimu ritagliu, ùn vogliu micca sapè quale hè chì canta u titulu, ma vogliu u titulu di u filmu. Musique de film, écoutez. Vai. Stracunnisciutu questu quì. L'étoffe des héros. L'étoffe des héros. L'étoffe des héros, c'est quand ils partent dans l'espace. Ouais. Les chariots de feu, c'est quand ils courent. C'était pas la bonne réponse. Oh là, je t'ai dit d'attendre d'être sûr. Les chariots de feu. Oh purée, c'était Chariots de feu. Vangelis. Si dice Vangelis o Vangelis? Bah, ùn sò micca. Ah, eiu aghju sempre dettu Vangelis. Iè, enfin. Vangelis, chì cantava ancu po di Miss Rousseau, dinò. Hè vera. Avianu un gruppu. Il y a eu un beau retour. 110 punti, bravi, l'ASPTT, ma sò sempre in testa i nostri sapientoni di sta sera, l'associu Tutti in Festa, ancu 140 punti, bravi! Avete vintu! Ma, cum'è ind'è Jacques Martin, quì tuttu u mondu hà vintu. Rigali! Cù a FNAC d'Aiacciu è Wiko, i trè vincitori anu da stà in cunnessione. Ognunu si vince un telefoninu è una carta di rigali. L'altri s'anu da pudè liccà cù una sporta per omu di prudutti nustrali di Charles Antona. Eccu, ci semu campati stasera dinò, bravi dunque à l'associu Tutti in Festa. Ma aspettate, ci vole à rivene torna, eh? Dai, aspettate, eh? Iè. On est des winners, il faut revenir. À ringrazià vi, Patrizia. Grazie à tutti. Allez, pudete ghjucà cù noi, hè simplice, eh? Ci scrivite, po andate puru nant'à e rete suciale, po nant'à a nostra pagina di Facebook. Allez, da quì à una stundetta, l'infurmazione nant'à Via Stella è noi ci ritruvemu da quì à pocu. Ciao. Allez.